Inniu, be muid a fólam faoin na Dathanna dríochta. Seo hiad na Dathanna Príomhúla an seo, agus tá muid goile Dathanna táiseacha a dhéanamh agus baistí deas a dhéanamh ag deire. Inis, tá cúpla dámad seo, buí, garum agus dearug. Seo hiad na Dathanna Príomhúla. Agus tá mis goile dearug agus garum a bhasca chun corcartharm a dhéanamh. Masca meile chéilid. Nis má tá na Dathanna seo at sa smála, is féidir leat an rud díreach céalaíona. Nis, ag heb go leis an ré, mag le duna cíntar dús Scoil mórón ar is scúbam, agus an sin is féidir le me chuir síos ar a bopper. Nis duna me iirecht a dhéanamh go sas ngéita, más féidir. Go háling. Agus má héin sé ar bopper míle naib, tharlaín te sin. Inis tá goile dá eile a thógáil, agus tá goile fan go bheic me. Garum a áiltear dús, mar be sin na tastal weim i ríist. Agus an tám seo, ní bheith an ach beganín dearug, chun indigo a dhéanamh. Nis. It's got indigo in it, nish. Nish, na te sin meascaí go deasam. Be man an a chuir in naci leis a corcartharm. Mar seo. Go háling. Gur me beganína leis. Andas. Héad cheann eile. Nis níle tastal le seo ach garum. Nis. Go háling. Tríal a dhéanamh go deas ngéita ach má héin se amach is cuma. Háling. Chéad cheann eile be glas a tastal waingin ish. Meastú, cinna Dathanna a hasínt wainge le glasíona. Fan go mreanna muid tá dearug, garum agus buang. Cuir me buí seo agus garum go tíreacha I maisib. Ish. Tá glasam, agus má go le glas chuir in naci leis dá garum. Chéad cheann eile. Díle tastal inis ach buí. Tín cínt go drónad scúbad. Háling. Chéad cheann eile, má go le orasíona, measa cinna Dathanna a hasíonn weimse le orasíona. Well, tá na Dathanna Príomhúla dearug agus buam, agus má bhasca me it sin, is féidir lom orasíona, chuir me seacht seo. Dáis an sochma. Tín cínt go drónad scúb ríis, agus chud díreach in naci leis an muia. Go háling. Agus an ceantar noch, measta go hain. Well, tá corcartharm, indigo, garum, glas, buí agus orasín. Cén ceanta tastal? Dearug, má sib. Iontoch,
nílacht zar go tastal inis leis hain, so be mas na sin chuir sús an seo. Nac leis an dá áráiste. Inis. Good sas. Inis sin am bháil cahasa, agus mata sib sig ar seo dhéana smála sinnig cínte go seolann sib bhuair go pictiúd agus bhuair go físeán go báil caiisteach an seo ag Cúla4 ar Scoil.